Nay, sabidong mo't na itay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklakayan kan, ayat pa'y laang ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kao. Anyat problema yon, tay? No personal na gamit. Sa bibiyangan. Dito'y lang ti pangidol-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Hinggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat ken iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo kagayem, sakmay na, adtoy pa nagiti shoutout. Shoutout para kadagiti papagayam, da Reden Angangan from Jenny Angangan iti Saudi Arabia, Corazon Gazmin iti Hong Kong, ni Manang Cristi Cano ken Manong Raul, ken ti pamilyada from Spain, pamilya ni Manang na Cristina ken Daniel, ken pamilyada from USA, pamilya da Manang na Claire, ken Eduardo family, ken inakakabagyan ti Tavernes family, Nases family, Brian family, Nerona family, Labardo family, ken Manang na Anora from Mona Nases, ken kadakay amin ng papagaya mamang tartarabay iti dayti a programa tayo unay daytan kaka. Manipod iti Triple R Productions. Isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV. Ti pakasaritaan anapolwan. Lalautay. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Mapana ko nanang. Papanam. Kat alas 5:30. Ay. Apay, nalipata mo, kada Lunes kat mapanag kanta dita ilay, dita anak mo. O sige nga ron nanang, inakagkantan tani, alas 6 mangrugi kami. Mangrugi kam ton ngag-perform. Apay nga ron nga, akas na tilangam. Apay, nalipatam asingar, dita anak mo, bakit? Kat apay nga ron, akas tangay tilangan akat singer, nakabadulat inisnes. Anya? Saan mo't nakadaldalos mo't tuy badok nanang. Kano naka-t-shirt ka laang kan maong. Kat amum ka day, adagiti aramatek anisnes, kat t-shirt akakasta. Agbado ka mo't iti bado ti singer, wano performer. Delaying tactics kayo mo't nanang. Mapanakon, ang mga numaladawa. Si Kamot, bakit? Saan natin ay bagbagam? Ay, anak mo. Kasano kat may sa singer iti banda, ngam nakamaong kan naka-t-shirt laang. Anya nga raw, ti kayat mo alangana. Ay kat agbado mo't iti bado ti singer. Di nalatultuladan ni Los. Mapanla makichismis dita karuba nakabuts pay. Alya, unay daytan. Merle, anak. Agbado ka mamut iti bado ti singer, wano performer. Anya pala akawas ti sapulin nyo, nanang. Agbado kamot iti makaayayo akit kitaan. Kita am dagiti singers. Naka-boots da, naka-shorts da, naka-backless da. Makaayayo ti langada. Saan nakaskeng ka,
Akasla nagkausla babaunan amapan agmarket. Unay mo't daytan nanang. Punumat. Ada kas tayamat. Mabalin ano kas kadagiti agpalpalama iti kalsada naka t-shirt latan ken naka jeans. Ninanang mo't. Kasjay ti suot mo. Mabainak mo't amag na iti kalsada. Kasjay ti langak kasi ti imbagayo. Pagbainam ngay, kat singer ka mat. Saan ka mo tamapan aggarampang dita? Diyak kayat nanang, mabainak. Anya! Nagkantamot itay ni Merle dita salas. Saana ka nagpadpadlaw, palpaliiwag. Anya? Wun lakay, katay na, nagalas tila nga na nagkanta. Lalautay. Anya alalautay nga ibagbagamot, bakit? Di man laag kuting agkanta. Jay lamata na ti agtaytayak. Kinjay ngiwat na ti agukap-ukap. Kasla pungdol, ana itugkel dita salas. Anya? Ay, unay daytan. Awan pa'y ganas amang buyakin ko na. Ha? Nalaing agkanta. Ngumlalautay mo, awan aksyon na. Imbag paikat ni Perla ala bandera tamay mayat abuyaan ti panaglabana. Anya? Mayat abuyaan lakay, uray kita tunggal aglaba, agkankanta, ken agsalsala, naglamuyot ti bagbagina. Sana kasla iti anak ta, ako namlan na itugkel akayaw. Anya? Unay daytan, bakit? Siyempre, agprak-practice lang, kan limpyo a tao, jay anak ta. Idinto ta ni Perla nga ibagbagam, kat ada kukwasit na. Ha? Galasan tilangan ni Merle nga ag-perform. Nagpintas tupay. Napintas kay dinday ka. Kasla pungdol ana itugkel dita sa angaw. Jay lamataan natin ang taytayak kanjay ngiwa na nga gukap-ukap. Ay, jak manusa na bubuyaan. Agawitan, darasam. Sumanao ka, bakit di ka lagbuya? Makabuy-buya mo titiralautay. Kasta lang arodon ti kaus na. Imbis asiksi kumamot, pulos. Kastapay la tilangana, akasla istatwa. Ah? Saan nga taamak tangan, asaan nga kutkutay? Ha, suron kaon. No saan mo akit kita enjay agkan-kanta. Nga iso ni Merle nga anak ta. Nagmayat adeng-denggaan. Ta naglaing ka nga raod. Nagmayat mo't talaga, bakit? Ti kayat ko asawan. Inton buyaem amismon. Wano kita no asino jag kan-kanta. Di pa'y agkirin iti nagtakderan na. Ay, lalautay, makapasuron. Basta nalaing agkanta, bayam na ta aksyon ditaan. Ay, madi napimpintas mo't la kitaan, naganay-gay ngagkanta. Datay naragsak, datay naisem, saan nakarupangot, lalautay. Unay daytan, bakit? Di pa'y lasyak nga mentin nalada asinger. Anya? Ada talaga rudan diti balay sang kadilaw mo pala di anak ta. Di pa kit bangkrapon jay pok house no si ka tinagperform. Awanan natin yung masidaga pulaos. Ha?
Yan tangay si kati gitarista Arman. Si kati gitarista ti Bandayaw Barok. Bagbaga ang mamut ni Marley. Nga agkaus iti kasi ti panagkawkaus dagiti daduma singer di ta folk house yo. Ken agkutimot ako no kasta nga agkanta ibagam tuman. Ay, mababain pa ngamin nana. Maruam to. Maobserbaran nanto ti pamayan ng iti daduma singers. Just kay. Lalaing mo't nga agkanta ti anak ko. Ngam kasla istatwa. Masurunak amang buybuya iti kinalalautay na. Unay daytan nana. Dayjay singer dita amay sa ni Maricho ay nagmayat tila nga na. Naka-boats, naka-shorts, naka-backless, ay nagpinta sakit kitaan Barok. Kasta ati performer. Ha? Dayjay mo't badeng ani Rose. Nagkaranteng agkang kanta. Sumanala, lumanagto. Ay na, kaam-amakla nga mga numakugtaran na kaagitarista. Ha? Ay, unarod nana. Nga ay ayo iso nga imbidyok ide. Ang maamakak nga umasidag, ta mga no madusagnak, takas taunay ti waradiwad na ngagkanta. Saan kasi ti anak ko, ana itugkol. Ha? Merli anak, apay tultuladem jay istatwa jay parke. Ami aga po nga ya tulado. Tano agkanta ka ke kasla kamot istatwa. Day tala matam ti agkutkute. Kanday tangiwat mo ti agukap-ukap. Naglalautay ka, akit kitaan anak ko. Aggaraw kamot kumaa. Mabainak nga ron nanang. Uray ata, nalaingak mo't ngagkanta. Napintas ti busis mo. Kan kasta mo ti panagkankantam. Ngamno kita endakan, awanen, lalautay kan. Ha? Unay mo't talalautay yun, nanang? Agsasao ka mo't bakal. Kunamlan no amom tagkanta. Katalagamat, amok mo tagkanta. Inura sakto pa'y ngagkankanta. Apay di mo mangmangag. Marangringak nga raw na dumdum nga agpaabagatan kas kada agpaamyanan. Sila matortorong na. Oh, pakakitaan day ta, te kinaalibtak. Ado ti maturong-turong na. Anya? Kano agkantaak, nalamuyot nga agkuti ti bagbagek. Kaslangay ni Pilita Corrales. Ay, di mo mat idadanas di tao Nalaing agkanta na jay. Isukit din ti pangyas aspi nga mitibagay. Ay, just kay kamot bakit. Maasyan kamot iti dadya asinger Kano naglaying dadya asinger. Anya ti kayat mo apagparangan sa anak analaeng. Ay, nalaing ka nga agpalaod kan agpadaya. Bakit? Napanmut gaya man ni Merley. Itay pa'y ngam nakasursuro-ngatan. Iwan ka ta Di nantumot patpat yun ti mentor na. Sino ay ti mentor na? Kasyak! Si kamot bakit? Kasano kumamot ni agbalin a mentor ti agpalaod ka nagpadaya. Lalautay lang arudan ako nam. Sama nayunan pa iti palaod padaya. Ay, awanan
inalakay. Adala ko makutok. Nay, pwede takutaw. No kumaada kutok, ikargak iti ulo na. Tapno ada pambaran na akod kudan no aggatel. Iti kasta, agkutimot ti ima na. Alya! Apay, ay ata masikuran ka akanayon iti panagkanta ti anak ta. Naglaing may. Wan, amok analaeng, ken napintas ti busis na. Ngem sinayang na. Takas la istatwa nga rod no agkankanta. Isu nga rod nga isursurok, ngem sukirmet. Awan nga minti bilib na kanyak. Ha? Kasano ko mangagbilib ken ka bakit ket agkarasi lang agkarasi ken boys kamet nga main. Di pa'y lasyak tinagaplay nga agkanta iti banda. Ina, bakit? Okay kalaan ka day. Ha? Wano, nakubid kan ket nangaton ti gurigor mau. Di nakman laison lakay. Tanulong ay ti bagbagay ti pagsasaritaan. Nalaingak kayak mo't ati agkinikin na Kayak mo't gunggunan ti barukong ko. Kayak pa pagalo-alo ng ti bilbil ko. O di maray aw mo't ti audience no kasta Alya! Amo Marley, maawatan ka. Mababayin ka ngamin. Numarwam kanton, adu ti atiwam. Ket saan to na lalautay ti awag ni nanang mo ken ka. Nalabos mo't ni nanang agsasao. Maawatak mo't ni nanang mo. Rumbang lang mo't ngamin nga agko ti tabagim. Isurot mo iti music. Na mabalin ket isalam no pangdisko ti kantaem. Tapno maalam tirik na dagiti mangbuybuyaken ka. Mababainak pa'y ngamin. Isa ruwa mo ti agkuti-kuti no kan kanta ka. Bayam ta praktisak pa'y. Kayam da ita. Nalaing kang agkanta. Isa nalaing kang tumat a performer. Sapay kumaa. Ado ati-atiwam to. Isa dumngag ka iti ibagamiken ka. Ken nasayat no denggem tamat ti comment ni nanang mo. Daamin da ita ket pakasursuruam. Sige Arman, ruamag ti bagik nga agkutin no agkantaak. Una, the best da ita. Tapno saan na kan nga awagan ni nanang mo iti lalautay. Unay daytan. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan arapaulwan. Lalautay. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Padaanan dagiti sumarsarunupay a pakasaritaan amay tampok metlaeng dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Musical ken recording supervision Giovanni. Isursurat Kennedy Direksyon Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions. Isagsagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Unay daytan kaka.